case dopiklang. Lake nelitum kevangji arni ta council kachari lapen 1959 laso Mikir Act ahin pen longle transferable laso Act ahin pen nelitum chesong ponbomji. Lasi pini jasemet labangke kadokave asong atum anta kachini ponlo, alongtin ahavar ta lason athak kachesong pon pado ponlo pu nelitum ahavar pini keche kebe atum pen chepajok un longpo. Tangte labangso alongle non la eviction keklem laso ahemphu ke komatlo ne nangtum chingkun? Lake penilo Jawaharlal Ingti, alangli ke center. Lasi ningkan ke-ong pen alangli laso alongle kenam et aphi, pini et aphi tame alang abang lasonsi dobom, midu ta pipe lapensi non ke ne longle pu alang abang chekrong. Lasi alang hala false pini sono pon dan potro hala aphrang la Ingti asangho kenamdun amonit pini hala ke non chevo-elo, halaso amen pensi alang nephan dan nangpi-elo pu kachekrong pon. Laso keche aso abang. Lasi lahai ahormu ta verify lap aphi abangke nelitum abangke pilo lake fake si kelong ponlo. Tangte nangtum non la eviction klemdet pen aphi laso non la fake pu non ason son la pu ahemphu kachekrong tap aphuthak nangtum kopilo akangsai padoi ke? Nelitum ingsai ponbomlo, ako ritarlip ta ritarlip ponbomlo, lason a pini ponbomlo, long ta long ponbomlo, laso atengsi nelitum ako klem ponbomlo. Lapuson thakthaksi langdam lapte Langpher ahavar along ke pen an keche kebe aso atum do lapen ajahak atum ke kevang mi atum ta do, lahai ke alongle amen ho ahemphu pu ta kave pen pen kachekrong atum ta do, lahai aphuthak ke nangtum pilo pupo ke? Laso aphuthak ta nelitum lasi jasemet la nelitum a-team pen ke lake ingtontelo, kaike ta tarli ponbompo, ako methang a-Karbi atum kedukdet keboidet atum longle phelang hako pen chipidet ajoine non latum anta pajok ponthupo, ako nelitum ajahak a-case ke nelitum deng ponbomlo. Lasi la mo ephrang kevangji arni si ako nangpachini ponthubompo. Laso along la ilitum Langpher a-MAC mate local EM la pana cherapdun dolo la? Lake nelitum ke individual si, individual mane nelitum asong pensi do, lake nelitum nani political kachari pen toho lahai mane nangketoi pu aphan kali, mate methang a-Karbi atum an chepajok pon nangji pu kachematha pensi laso asai ke kedeng ponlo. Kevangji arni tangke, athe non nelitum klem ponbom, ritarlip ponbom, ako evidence makata long ponbomlo, lapen ako process a process ik bomlo.